Hakin rok jotono saimano tabuk Manipurni Kuki Council haika Kuki community rok borok separate state haika separate union territory san tongmani tabu basically hinga kai separate union territory sani tongo haki bongni thanchana nanya jo jagao kabangma potre pot party ni BJP Congress tai local party KPA joto MLS miliwoi PM Modi no memorandum rekha bongni ore separate union territory nango nei hake PM Modi bo chengkok tomani bising tinuka miao bong ajagao thangai malai mani ajagani borok rok bai hake amsike thancha tongo that means amo jeska pana borok Tinango bongni aje demand tomani amo fana phanyai chino jagani phai haya haise chino jagai tiprasa kising tiprasa kubuni party angandi party khayo bandi party khayo hne alada alada kha kok salai tonglai haje seat no wan choge hake andike no chini tiprasa ni khorsa leader no joton saimana agulin simi New Delhi jora hmui thangnai je kabangma chini tiprasa ni dabi no tuye hake bo kabangma je tiprasa ni podre pot MLS tongnai MDC tongnai podre pot party ni je leader no bobo invite khaya ka joto tiprasa rok thancha ka je tiprasa rok dabi sanan bagai aga amno tui bo je Manipurni o Kuki rok je amdeke je borok thancha khlaye podrapot party fan miliwe thancha khlaye je obongni dofani tui je dabi sanlaimani hakai union territory sanmani amno tui bo post khlai saka je chiniti prasarok bo je kubangma podrapot party tongnai 21 jon MLA tongnai chiniti prasarok joto thancha khai government of India no chiniti prasarok ni kubangma je dabi tongmani chiniti prasarok ni kubangma je manta shokte tongmani chiniti prasarok no yok samamani sidi nei jungbo borok haike sanga kai jungbo jeska pano man khamu lama ongkhore jungbo amde haike je sanga kai je rule tongmani je borok sanmani haike je Manipur je o Kuki rok sanmani haike jungbo sanga kai jeska pano jungbo kok khana jakamu central government ok bai hnei bo saka post khlaye amno phunugo hage chini tiprasa rok kai kubuni bosongbai mili wise tiprasa ni bage kaham khlaine rok no opeto seto rok hage thanchang ngale borok sia kubuni bosongno na sigi je notice jogo kubuni bosong rok ngoi tongmani hai je bubagra songrong no se je replayer mane amra bangli no tripran malik ba wancha ni samane angse malik ni samane bubagra bono sai hamya ni sajak social media ni bising tei hage je kubuni bosong je notice jogo amte hake mili woi Manipur go Kuki rok je mili woi boro amte hake je bongni manta sokta rok bongni dofani bagi sanma hake chino jagao sanale hinya tiprasa je Bangladesh illegal immigrant ni bagai je bong no horna ni bagai o against je o kano against tuye kano against khlaye je rally khane borno se hamya saja kubuni je dofarok je bubagra no case mane hamya saito mani bubagra no Agartala ni malik huno Tripura ni malik huno hnei borok ekdom fire khlaijak ekdom hamya ke action anan bagai try khlaijak age je amra bangli rok saito mani gake amra bangli se o Tripura ni malik ni saito mani amron ka borok tam mokol nu gya borok amon ka sajagi stongla hake ajaga tam hni wanchungnai je chiniti prasarong ko borok hamen khlaina nayo aga je bakse busu peto humtong nero borok tamon ba khasina ringya hache kubuni bosong rok khlai tomani nugya da ai Manipur ko notice ko hake oro mane tamon aitong je chiniti prasarok ba da kubuni je hasto khlaimani hake chino jaga bo bodol kha amtike rally khlaiye je samung khlailaye je sanlaye chiniti prasani manta soktaro hake chini leader rong no amtike chap khlaiye borok thancha ma ngnai amte haide nai tong borok hake chini tiprasa rong no nai se kubuni bosong rokai sikiwi tong haji surungai amte hai khlai tong bongni dofano kaham khlaini bagai hake chini tiprasa rokai amsuk birman mani bose jeng tabuk bo khasina rene ringya kho amon tuitai tamo kokthai tong kunphana kokthai amsuk sajangnai gosu kre haji chini tiprasa rong ni bagai temani bagai mali jeng khokbai thang sawi bo borok bujinani ringya kabangma Tripurani borok rok jotono salai tonglayo tiprasa rok salai tonglai hake borok party no se nai tongo age amra to inner tam sanamu chungtai please norok o channel no subscribe khlair di amte hekene te tiprasa rong ni bagai kaham video khlainani tiye motivate manani tebo channel subscribe khlaijak mang hakai tebo tiprasa rong bagai bojago satok jagi tong je kubuni bosongle amte heki thancha khlai samung khlai tong bong dofani bagai chini tiprasa rok bhaiga khlaijagi ang tong amrong no ti joto details khai video khlainani bagai tebo kaham khe hake tabo o jaga wana jangnai kok ngaka chini tiprasa rong ni bagai kaisa no kubuni bosong rok tong borok protect khlai tong bai kya hake chini tiprasa ni bagai ngaka kaisa no wanchuk jangnai te wana jangnai kabil
31 December 2014 jora je Bangladeshi fainer borno se o jaga o je Muslim bade borno or citizen nen hini hinjamani India o hage tabunga ke 31 December 2024 jorang thaka 1 year si matro gap hage aro wan chugunya sidi busuk Bangladeshi illegal immigrant jung social media ni bising tibu no burung burung phaimani hage amono tuye mungsa action na jagya kisa je 100 jon phaiga ke 10-15 জন রম যাগো হাগে বরং পুলিশ ত্লাঙি থাংজাগো কেস ক্লাইও বংনি হাগে বংনি হাইকোর্ট হেয়ারিং টংবো जों सारनजितनि खुक्तिनो खोनाका आमो बंनि हेयारिं टंबो आजागाव बरक थांगिया हाइके आमतिखिनो केस पाइरि रो हाइके उलंगा काय बरक डुप्लिकेट बाबे आधार कार्ड भोटार आई कार्ड ताई रेशन कार्ड लक सलामै बर अजागाव सिटिजेन नाहारै tongui tong borok facility chawe haike ulonga kai borok ajaga politics habai borok no ajaga MLA member joto no ngbai ulonga ka borok no chini tipra sarang sasinai chini tax baino norok amte haike kuchuk kuchuk saga kai norok ST facility chai tong hai ira hine haike amte hai Bangladeshi rong ni tomung Bangladeshi rok kabang ma burung burung phaye ora amte hai system khlaye te borok na a illegal Bangladeshi rong no borok na amte khil logir nai sabo bongni borok ni thani no kabang ma NGO tong chini tipra sak kisi sa je population se busuk NGO bang nor jotono nai nai di hage bongne amsuk jagao busuk NGO bangi tongna amo chung sausi mai ha se hage am tikhin borok kabang ma NGO rok kisa bising bising tike help khaye je kagos duplicate dok salamoi bongno hage a jaga citizen ni tong ha se hage chini ti prasar ko or siri sitini babe tongi tongmani 1000 বছর 2000 বছর chini bubagra song or শাসন khlai hemeni chini ti prasar bo o jaga huk khlai che hemeni hasuk hatai je tripura tonor jotono saimano hill area hage ti prasarong ni thaino jaga huk khlai che mani 1 বছর to huk khlai che ebar to khetao sa sanai nodio sanai nungra khai tongnai jaga boro tabu ngegen nor nukhna kabangma duplicate tomjani bo slambaye hage amo acceptable se ya haise amo accept khajangna si kog ya haise 1931 sono se bubagra rane amalose voter I card 1 বছর ne hage ti prasarong ni keri ni borong na hadi tomjani jatra patra false hage xerox khlaye computer typing khlaye borok amo phunuge amase hai ira hini sai tongka haike ti prasarong ne ekdom thokok ekdom hasuk borok haide ma tongjak nu borok ekdom haije or kun kha koksana kere 12 se 1951 se puila election khlaijago 1947 no je or jaga freedom manphano barato ingras rokbai haike je o jaga o first prime minister Jawaharlal Nehru no slamui rifano bo election ni bisingtei tabuk je o PM rokmani budumani basingtei PM rokmani bisingtei haike amti ya borno ekdom o jaga o chongiri masi bono o tabuk kono jaga rogo tabuk like Bangladesh rogo PM chongiri mani ajaga sarkar chongiri mani haike Nepal tabu gunugulo chongiri mani ajaga PM amte haike che ajaga o desh sadin khlai klangi borok PM chongiri ar election yako haike amoni tai 4 year ni yagulo 1951 se election khlaijago barato haike baike 31 no 1931 no baike Tripura election khlaijaga voter aiket khlayu huni borok ande haike false jatra potreka 1 বছর ramdi ke saitongman ti prasarong no jago tam khlainen nai thoko biang biang jatra patra khlai ulta pulta da khlai ton na na haike amo borok saimano haste hayung amo accept khlaimia haike tobo je bongna akok khnawi ti prasa baksa buksu buka tongo ama amti khnai ulta pulta khlai tebo tolawo khiklegi ti prasa rong borok o jago shason khlai tongnani chesta nayu haike ulo ti prasa ro 1 বছর thangna bongna population bangi thangake West Bengal Coast Bihar rong nol nukhana bongni konfan krika haise percentage konfan krika amni bagin tamjan jatra patra separate state high irai rok sani tong bonaro thike thangnai Gorkhaland rok age chini ti prasar je leader tongner joto thancha khlaiye ti prasar rong ne hamkraini bagai samung khlaina nangna haise notice no srungna nango haise jeng amtike thok jago thungjago je amte hai jatra patra khlaijago amte haike tai Unglia hase jengte bayang Bangladesh ni Bangladesh so ekdom kurur kurur tongho tabo Hindu Bangali ro haike borno te butu khakai chini ti prasa buting thano am kun phan chaimagla haike nor baima tong tam khlaina nang comment bising tike sahade o video sa khalai redi channel subscribe khalai di kaham tongbai di thancha tongbai di ti prasa ro hambai khulumka